Má, Muireann. Céir. Tú. Má. Tá me go má. Abhainn lom futain. Ciníisiú. Tá sé bhíon ag díos Muireann san chum. Tá mar chunaíom ná rí gan na Gaillimhe in Néirin agus tá mé chlás nach ré tá sa gcúigiú bliain. Ja, agus céad ceamta faoi chuige bliain. Taíonn sé lem níos smú ná an ceir bliain mar go mé níos smú le duine is tá níos smú obair ná tíoch bheith gnáil duine taide chu smú gnám níos nutha. Ach sé sochtachar an scrúdaí sochtachar ach tá mai duine socht má mar sin. Má dhéann tú d'obair bhálagus má tú géisteach sa rang. Bíon sé ceiciúir. Agus gheapan tú céir éon rud is táchtaí de híal inis? Scoil agus baile, féidir? Baile. An go bra. Céinis vítin ar hosú? Duine baile? Se. Tá mé heapar gur me 7 nar bhg me ag blainrí réchaí. Mar níor a baile an ag Ros Muc. Se bhain go sa gáir fan chéidir a chluige mé ggéir go lá mar sin níor mar anna sin íana. Se. Agus fá céhid bliain ní hat ar 9 mbliana 8 9 mbliana. Ní 10 mbliana gaiann. Ba, Bag nach 10 mbliana se. An bblion seogann se. Ceam tú bin an rud a sair leat dhéana? Se tá dheapar go ba duine me faoi rósa teachtain agus sprálam fear an státe agus sprálam scrúdaí dhéana agus go leor card amán agus se banam go leor soltas. Sin go má agus faoin scoil main tú brú fós faoin áirteis? Faoin áirteis se bin mútaí caint faoi go leor sa scoil ach airíonn brú mar go sin taonrad a bhíonn mas caint faoi a riamh si gunnaí rá si beidir go seo tin scrúdaí mór ach ní mór an ní brúch mór sin ní cheapin mar má chuine me ormas chuúil me inis tíocha duine má bháil agus sa staidir le scrúdaithe dhéan gníon me ceiciúir deire. Ní mé ggéar go leor pointí a ní mór an brúar má mhaintre na aon rud le bheith mar ruchtúir na rud dhéans mar sin tá me ceiciúir fao sin. Agus céna hábhair sair leat scoil? Sprálam aileáin agus céimic agus stair. Stair, cén fá? Tá stair aontaich mar tá múntar fíormhain. Sprálam film faoi stair na héireann go háirid mar tá fíorhimúil film faoi rudí rinne daoine néireann. Se, tá cínte agus ceam tú bhfuil saoil seo airthe ó bheith staidir an stair sean go bhfuil ceann tuiscint níos mhuad. Tá sé faoin féinileacht agus an cultúr tain inis. Sé fíorghfuil ach sé fíormheiricánach cinál inis gomráid agus tá sin mar chéile freisin le bheith is a chunaí i gan maran is an ggéilteacht na rud chéint. Si cinál siar san nám ní seach Americánach agus cinál nuaíseach satá se chola tuile sa tír ach ní mar rá go mé ggéar bheith mo chunaí néireann blianta hin mar níor se go má. Bhí siad sochbocht agus bhí sé crua, bhí sé deacair. Ach sé cinnte fáilte bhád níos nuaíseach agus níos Americánaí. Agus faoin stair bhfuil éon ábhar eile? Cén ábhar eile sair leat? Aileáin agus céimic. Aileáin agus... Duine was stair na Aileáin freisin an Aileáin agus smálam film faoi an éarníos agus rudí ceilteach mar tá sin simú freisin was a go siar bhád níos fuisan an rudí aons mu sa stair. Mar stair duine was na réimhlóidí agus rudí mar sin agus an triblóidí agus rudí ach ní aonam was well ní was ag sin fós béidir níos ach stair na Aileáin duine mu na pátar an ceilteach agus na tíhuaigh na rudí difriúil a bhí acab. Sé fíorhimúil agus scríbhneoireacht agus óam agus rudí mar sin sé fíorhimúil a film faoi an sean stuff a bhí an néireann agus tá Aileáin a rinn siad fíor agus fíorhálainn méid stuff bhí acab le dhéine. Tá d rinn siad le clocha agus éireann agus na brásléidí agus rudí fíor rinn siad as éireann gan mór an
acmhaí le dhéine mar sin si fearhá. Seans ceapan go leor daoine idir 1000 bliain hin bhí chulganna níor siad cliste daoine céanna tá an na riomh. níl muid fáiste níos bhád níos cliste na riomh níos mú fólam Níos mú stofain níos mú olalas se. Má chuim tú na Rómánaí freisin, siad an fíor nuaiseach a bhád hallar a aon den eile sa dá. na Éigiptí. Se, bhí choras isce ag na Rómánaí, na hisciúrínta agus níor sin ag aon den eile go dtí bhád an é sin. Agus na Éigiptí bhí siad ná rudaí a chuineáil fíorada mar bhí bailí difriúil agus se fíorhimúil a chuir ar sé difriúil san tíir difriúil mar níor a sacab faoi chéile. Mar níos tá nas na meána agus tá ná fanach faoi chuirt a tarlú choláiste a dá ag nám céine. Aber níor a sig na héireannaí ag nám gur an na Rómánaí go dhéana sin. Níor sig na Rómánaí gur siad san fíorchiste go praid le chuilgan eile. Agus faoin scoil céad ceam tú faoi scoil nús go thomláin bhfuil cin an món. Se tá sé an difriúil tá mar siapa bheith scoil sa scoil sin aine go praid sa scoil ní eile mar tá is scoil réige agus tá sé anmheg tá beidir ráchéad agus mar tá was ní dhéarmú daranam na múntaí was a chuí san sconnaí béle déan siad is an leas an daranam ach an déan was an chéad an lo agus ceapan me spáinse sin cinna go mar déan levéil céine lob tá measáin go na múntaí tá measach na múntaí aine bhád níos mú na sconnéile agus tá cinál pobl níos mú sé gcearttal níos pobl deas sa scoil sin aine. Tá is bralam san na múntaí bí mu caiins le freisin ní bháin díoch siad an múntar agus tusa an dalta agus bí mu duine scoil ach bí mu caiins le freisin faoi rudí eile. As tá príomhhéidir fíorheas tá sé cinál níl sam sin is cara ní sin ní bhíonn sé fíor dhéon na bhíonidir ar aon duine. Sní leon múntar tá rá dhéon. Ach tá múntaí nachholíntaach an ach tá múntaí eile go má. Is is málam chola scoil mar tá mar eall nachhol mór an daoine an tá cáirde níos gure agus tá an rang níos gure ga chéile mar. San na scoil níos tá sam san pres bhíon grúpaí daoine tá níos cáúil cáúlach tá chéile rá. Ní sé sin an ar réidir sa scoil sin aine mar níl nó an daoine an. Sin rá. Tá chulanna cinál ar level céanna sé gan chud smúgan am agus cínsa rudaí nach manam faoíocht chud smú smála me. Is bheith chola scoil ní léon scoil fuirsa. Se cínte sé tá sé deacar a bheith agus smálam agus bhg muidir seach sa scoil nu léana an organíomh nu agus smála me. So it's cinál deacar mar se mar chéile an dáhíomh mar sin ní sad cáhfuil tú le an ná. Ach bhín scoil eile ar bhíh sé báisteach a siúil idir na forganíomh difriúil agus bhíh sé cinál go donna rich an rangnaí. Ach níos tá sé lig faoi dhéana amháin was it tú ná a bháin a gúnaí. Agus tá siúmar héna chola bhúntar sin fíorhá mar ní bhíonn tú gúnaí rá céim rang má an isteach tá sad múntar stair tá siúmar stair an agus sin ealaíon agus choirid mar sin smála. Se agus dúirs tú gur dá tú chumar an rí tú céinis ví tú hata? 7 sin. Well, is anóg ach ceim tú ciide rá an saoil is éidir nach cuimach leat bhgach ciide an rudaí nuair bhg tú an difriúil darna se well dhéarn an do réige cínsa sin rud is smú faoi mar bhí mar a gúnaí caiins leir scoile le chulgan is na cáirde agus scoil le chéile agus siopa agus choirid agus an sin ar bhgmuid se eisteach ní aon na leir scoile le chéile ach bhí sam dhéan gur sam sin. Ach rud eile beidir méid daoine freisin mar bhí anhain ar chulagan Ros Muc mar tá Ros Muc fíormheg. Bhí heapan
céad chuig céad. Cúpla Céad agus bheith anthe bháin mó chulaganna agus chulaganna bhí fós dá siad an sin na gúnaí. Tá near a daoine na riide ag imircéich ó méid chomór tá siad an náit na éile néan agus sé díoch anthe níos mú ar chulaganna mar agus se bug. An sin bhg mu an seo tá féidir chéar a bhíle im lánaí. An tá neir a stásannaí neir a daoine an. Tá anthe go leor daoine tá díos ach ní bheith anthe ar chulaganna tá nimar an agus se béidir sin. Bhín scoil difriúil freisin mar eagar an scoil bhád níos mú bhí trúr am rang nar bhí me ní an bheg agus ní an mhóra i Ros Muc agus an sin sa rang a híon tháinig me go planraí agus bhí trúr am rang cálíúháin agus buchail agus bhí me fíorchairde le ide cálína bhí mar rang. In tám gur me fíorchairde le mar meachní bheith réon an. A cha mu a bheith cáirde leis na daoine bhí in ní an bhegan ar bhí mu in ní an mhór mar nach ran ná daoine an. Bhí chulaganna bhí céad rang bhí sa siúmar céanna se bhí na rangnaí sinseach agus na rangnaí soiseach chárang. Chá humor different. Chá humor agus céad múntar trí múntar hís. NASA rud a hís mar sin. Se bhí mu a lig sa siúmar céanna bhí sin fear a níos an céchaí nearan si é sin. Ar an múntar difriúil le hí na rangnaí dí thug siad leartha difriúil chunig san rud céanna dhéine. As cum an na rian ar tá tú ní an bhegan ní an mór mar ní tún riad film mór an. Well, tá ní sé fear dheicear go múnsaí thuúna. Agus iscríoach an freisin bheith bhí mu a bhád níos inar riide faoi an ghaeilge, mar iscríoach nar bheith duine cinn a láirt béarla ar a glós chaach siad a chuir isteach sa siúmar agus cinál géimhna dhéine ag an mlón. Ach ní arna aon duine mar ní aon duine ggéir béarla láirt. Ach an níos san nar bhg me go planraí fiúgrama i ngéalscoil, bhí chulagan na láirt béarla gúnaí agus bheith láirt gaige díoch nar bheith na múnsaí tíocht. Sin fíor réifriúil mar níor láirmid béarla mar nach chuid ggéir níor mas an anfiú ar mór an béarla an churbin ar bhí me. Ní ceapan go rá. Se is cumach an bhí man an coppla ábhart rá ar bhí me sé a ní ceapan gur man an mór an chuir le chéile. Se eisteach freisin céach sciúpaí rámid béarla mar nuair a bhgmuid an seo sé dechar mar ní hiag me go leoradí bhí daoine rá. Is focail mór agus bheith a sé. Bheith sam cinál ceirtú rá ach níor hiag me focail bug ach bhí bud a réitní chu carlam ag túús láir sé gaige agus béarla mar sin bhí bhún sé go leor gan bhéarla támanis chum ach dul me fíorscopaí. Scuimach an freisin tá intin an. Scuimach an chama má gaige cinál airthún ar bhg me mar sa scoil ní dhéann siad focail átha is déirmid a gaiir agus déirn siad an madra agus déirmid a napacín agus déirn siad an cúrsóir se. Agus céir bhí an chur amach freisin agus déirn siad an catha suas tíoch béalachas tánach. Is mac an dearg Eachréidh. Mar sin an caidan. Se an caidan. Níor sam ní hiag me sin a churbe tús. Scuimach an bhí múntar héasal am agus dúirt me ceann chuil go leithas agus napacínáil. Bhí sé ar an napacín cé sin. Agus hiic sin mar tre cusa le focail béarlach. Chama má réilgearthainn sin. Níor chama rinne me. Agus an níos fós é ní larm mar seanar tá me agus scoil mar. Ach sé cinál daoine mágafút. Tá sin nús a rang Frankís go mé láirt Frankís an nús Francach a chulagan na mágafút. So daoine chur canid fíor láidir. Ach an uirtína bhí me láir leis na múnsaí. Na múnsaí bhfuil canid nús múnsaí as Conamara nó as Belfirstin is park. Bhí me láir mar seo lohabsan. Ach leis na múnsaí nach bhfuil gaige cinál caiid annach acu nach bhfuil mór an canid acu nús méíine cinn.
ní chum ní- bíam caiins Ceann ní siimplí. Se Gus ní bhíon canúid chu láidir Láidir, chur ní se. bhíon tead Ní bhíon blas se. Agus is fúlan na instíine sin chrí an instíine a chur ortha vísmú. sé mí nádartha agus eistecha chluán. Is dí sa rang bhíon caiins pír sin mar sin se fear eistecha chluá. Ní sé nádartha churbe, mar bhí si de caiint go máil. Bhíab go bin chu rudíonas gaige chu deas éisteach leis mar bíon si de caiint fear scipaí Se. na Spáis na hís. Itána sin na chruirta na riide. sé Jackar ní chluann tú mór an fólamóí Se. a bhín san ná bíon Díomh na hasan siad a caiint nach gaigar ólam í siad chuige. star láimh se. Beidir níos tean chu eile níos strucra sin daoine as a túlainn se leis béle Se. is Ní ceap gur Americán chuiad. Se. Se fír eisteach tá béle níos éasca bhád Ja. ná gaige a chuirt. Is ligann Ja. tein go bin de chanis. Se eisteach daoine nachholinn an é na churbe. Was Spáine chun a bhín Ja. leis béle agus ní ddíoch ní Spáis na lein siad. Ní hiigim céim fá ag scoil múnann siad gaige roiid a chuí mún siad béle nus an rang béle duine mu filiocht agus prós agus rudí. Ja. Fiús na scoilení nach gailscoiliad. Mar ní siad a goile fólam le láhairt nó éonrad mar sin. Siad a goile fólam le scéal a scríomh duine cinn teile de a scríomh a ríist. Sa a chu de na múntrí lob ó si éon rud a goile scríomh a scrúdú fólam me sin beán bhe. Fólam siad. Se. Ní siad a fólam. Ní bhí siad an láhairt sin. Se, béidir gohfuil rialachaí grammar dóach agus fola ach gomach siad múna gaigen is chuí mún siad Frankis go dtí na scolaní nach gailscoilení. Béidir meach gaige níos sár sa tír mar níl aon den an gaige láhairt. Ní. Mar dheall nach sé múna siad sa mscoilach ní na riide ní léanta go le cuimhú ar sin an mscoil go dtí goil tú sean. Sin níl a bhilch an gaige go le tarla riomh mar bhfuil sé sin mar bhfuil siad go bhúna go chuoine nar as suas leis. Tá súla man is nar as muide suas go mé níos mú daoine leir gaige lena páistí. A béis go bin droch rud freisin mar be gaige caiid an ag chulachan in sin agus sin Ní sána Ní sanna táda se tá. sána fáil bhá lí Beidir. Se bhí tu leir frí Spáis an sin céin na tíre ráán. Riomh cheapers bhí me America, bhí me sa Spáin coppla faoighó se. Bhí me sa Frank coppla scíal agus san Eilvéis san Ostair san édal faoighó chuime go dúnéidir san Albhain agus chuime go Sasna go London faoighó céir eile céir Bné. se níor me Spáin is Spáin. dúirt a bhí sibse an molagar nach ra neach me se leban nó sin. Se scíal chud smú gan am agus coppla lénsíris savre. In America go mar bhí mar anna fe cé sé seachtaí sin leint sí fud a bhí am riomh. Ceap an chulaganna go mar 7 dhéon gur am America a bhí mar a fáth le sa teilech ní chuúrin sin rí. Sein ar chamid stade. Cheann se díoch na ticket í go sin is tíre. A bhí sé fearhá mar tá onkel lein soch sever Chicago. Stáid in sin Chicago le was dat Carle onkel sin Novak. Ceap tú céin chair ar a sólat. In America. Bhí Chicago an deas mar chumad ar mád agus fríd an áine tá go fríd agus bhí sin go hálinn tá go leor frignú fir an was a bhí siad a caiint faoin na frignú agus mu go fríd. Cheap me gran nuar ce go leorach
Ich heb me gur se gehéintach sin. Se bhí sé go má bhí Ceap mis gur nó áach ní nuair correcáilte. céad mar agur sé go háid. Bhí sé eiste níor hen se mar chomór sin mar agur chulaganna gan Richard agus nar bhainú sus is réigen sa an spéide eáil mar tá si a gul sus Tá correcáilte. a chumid lí go gar se éile. Tá sin is furís fuignimh ach bhí sca go má mar chumid suasa organnimh bhí Tower. tríchéad rud chin. Ní sam céad. Bhí go leor se agus bhí cinál bus go glunne siad amachchas níos balcón glunne tá ná seair agus tá glunne faoi de chusa agus tá brenn síos níos céite áláir síos agus tá carnaí níos fíormheh gan níos se crackil ní tú ná daoine eiceil churbh mar siad go beg sin agus sin se a chuid freisin America nu áracha rud a cinn sfíorhhar níor seach mór agus níor an rud glenán mar sin níor cheap me gur secha well cheap gur sé ítach as tá mé cheap gur bhfuil an is an farc mhórhíteach cin an cearnach se ón cearnach ní an farc lánach cheap me gur sé sin ítach mar ní ecinn tú well fecin nach go leor críonsa agus cinná luch agus go leor féir tí go leor carach Tá picturí fear yes an sé an aisteach eiceil mar tá clocha agus rudí deasan sin sa gúra tá frignamh bhór bhíteach sé fear aisteach a tre go má sin eiceil mar leid tá áití cinint acab na daoine tá na gúnaíán le ghil was it ngáile treach bug siún tú coppla nuad amach as a gaiir tá tú muffin tú a rís ach nu áraach chaáil bhád le háil amachchas a gaiir mar sin tá áit cinn acu le gáil s bhí daoine tarint picturí go réine agus bhí parcaní fíorhá parc sprí lena cuachad lena páistí agus go leoradí le strappa suasar agus loch fiú bhí sin fear se bhí sé anmá bhí sé fearthe America ní málam American rian ní bhlam fé a chuúnaí an ní málam na daoine mar sin de rud cinn fu béidir mar an chuil mór an cultúr a go bhna riide tá cultúr difriú lán sé cinná measc an go leor cultúr agus cinná chaúteach chuinte aschom go leor ganná mar cluisi mu ar an televísion gúnaí agus teach mar tuirse níorháin bheith a chuúnaí an a bhí sé an de a choán agus bhí na quad na glúisiir sin ag Tony sí was an anna ghil fríd na parcaní mór Chicago Illinois sin fearhá ghil hart sir kiloméidir ag parcaní an minhuí agus bhí me an andia ghil hart in rudí schúmid fíor scipaí an síos bóthir níor hámán mis sé aon níosú muid bhí sa cúteag séidir sí blian an hartar bhain is múna sí blian sin bhí mis mí me seach ceirde ní trí fiú dóag dóag na tíide bhm sin bhí aisteach gan séidir inis a bhí tíide mar sin se tá mé gur ach bhí sé níor thomáin mis sé aon rud a riomh nearna me an nar hains hí tu a go le an áitin bhfuil leis na carnaí bugan ach níarna me sin a riomh bhí sé fearhá mar bhí me sé scanfií go tús ní cheap me go mé an aige ach an sin ar thosa me bhí sé fear éasca hín lochtí an sin neic leis teach aige gus bhí me an anna ghil na glúisiir sin bailá síos agus an sin de chuir lech hí sé sin scanfií mar bhíon locha da agus dorcha gus da an da ní angur sé da freisin ní málam chuisteach níosce nach chun ná eáil mar ní an de chusa eáil déach éonar de bheith sin fut ach sin bhí loch eile ag Carla Tony John agus bhí cinál
trampolin stisnisce sa lár agus snáb amach agus an sin bheith an ghil síos an seán agus léims agus Níocha sin néon ag teach duna cinse. Fiú duine fíorhefir ní bheith rudí mar sin acu. Táin Americaní bhád níos smúna tíine siad rudí fíor mhór go paráid lenne. Ach bhí cóisiir mhór ag le na Mexican se bhí bethe áil ináin agus bhí tinsa ealaíne sin sin na hálín agus na rudí sin na chuintí suas in las cuinle ste I rud agus chuintí suas mar sin picturí an sin agus